üks minu isetegevuslik nikerdamine, et kaevasin metsast välja ühe puukännu ja kuivatasin selle ära ja selle lakin ära, teen sellest laelambi, et tekis siuke idee. Et see muidugi ei olnud ainuke känd, mille ma välja kaevasin, et ühe kännu all oli suur sipelga pesa ja känd ise oli mäda, nii et selle ma jätsin sinna paika ja jooksin ise minema. Siis üks kändudest oli mäda ja ei kõlvanud kasutada, et see jäi ka sinna paika, et üks siuke kasutuskõlblik känd saada, selleks ma kaevasin metsast välja kolm erinevat kändu või ja kaks peaaegu välja. Ja noh, sain kokkuvõttes kaks kändu, et üks on hästi siuke karvane ja üks mingi kaks nädalat on need kännud kuivanud. Enne kui ma seda lakkima asusin, et ma selle kännu puhul ma lakkisin koos mulla ja suurema osa kinnisema koorega selle ära, et ta näekski välja siuke nagu ta olekski just maasest välja tulnud, et ma just tahtsingi seda nagu juurestiku välimust saada sellisel kujul kätte nagu ta on ja siis teha tast siuke laelamp, et improviseeritud nagu prototüübi tegemine. Taustaks mul on seal ka kaks pealuulampi, mis on seinas ja millest ma tegin ka ühe külalisega siukse vestlusliku video siin mõni aeg tagasi, et see on ka üleval ja sain nagu ehituspoest mingid soklid ja pruuni juhet, mis läheb selle kännuga nagu suhteliselt kokku, et ta ei jää väga välja paistma ja saabki selle nagu kokku, et mul on kodulaes kaks kändu ja üks känd on hästi pisike, mis ootab tegemist, et aga kaks kändu ma panin nagu lakke ära, et soklid küljes ja pirnid ka ja üles lakke ära ühendada, see ei ole nagu eriti keeruline, no. Aga tõenäoliselt kui lülitit vajutades käib ilge pauk ja kolmveerand Lasnamäge on pime nagu vist mitte päris nii, et mul ei ole kombeks niimoodi ühendada, aga pirnid sisse ja värkad LED pirnid ja see on nagu kannatab päris palju LED pirne panna kokku, et mul on mitu lampi, mis on mul laelampidena on 50 watti LED-sid ja pirnid külge põhimõtteliselt olemas ja see on mul tänase päevani laes ja nüüd proovime, kas põlema ka läheb, et tõenäoliselt peaks minema. No nii, ei käinudki pauk ja ei jäänudki kolmveerand Lasnamäge pimedaks, vaid hoopis sai valge toa. Et missioon täidetud, no, et täitsa töötab. Kes ütles, et kännust lampi ei saa, no väga hästi saab. Ja siuke nagu üks kahest kännust, mis mul laes on. Lihtsalt selline projekt, et ta on piisavalt hullumeelne, et teha, et kas või selle pärast, et miks mitte.